Karbi Anglong TV9 News kelang arat do-an aphan seme kardom pipajir pon iklo, kardom. Pini prime time abirta thanbang nelimen Mirdan Phangchopi. Tangte birta thepi birta angton pen arju pon sene. Jalim Bey ahin pen Education EM Richard Tokbi aphan kerap kachohang. Sonsi lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara chek Somohiram Bey arong amekar Jalim Bey achor Jilina Teronpi ahemtun atum pen Duarbagori constituency MAC mate Education EM Richard Tokbi aphan hemso ihum bak nangpivek tha pusi choningri pon. Sonsi Jalim Bey ahin pen pherangke atum karju ahut nangkethandun ke kedamtang ningkan kethom anlo PMAY-G ahemso amen pen document kachejokdun. Sitame longdunde pinlang, kopi apotlo ne nelitum keduk thektik an. Sitame nanglangle lapen ke kelongtang atumsi longle thot le thot titi, lasi non adihu ke Education EM aphan choningrilo, hemso ihum bak nangpivek tha pusi mekkri bupro pen kachoningri pedopon. Tangte pherangke athengno kaningje alam arju sinang. Dolamara pen Solomon Engleng, Karbi Anglong TV9 News. কেইমাহত হ'ব, কেইবছৰ হ'ব? দুবছৰমান হৈ গ'ল। 2 বছৰমান হ'ল আপোনাৰ ডকুমেণ্টছ দিয়া? অ। আপোনাৰ নামত পৰা দিছে? অ, আমাৰ নামত পৰা। কিন্তু আপোনাৰ ঘৰত পোৱা নাই? ঘৰটো পোৱা নাই। ঠিক আছে, আপোনালোকে এতিয়া ঘৰৰ অৱস্থা নাই। সেইকাৰণে ঘৰটো আহিম, আহিব, আহিব কওঁতে মোৰ বহুত আনন্দ হৈছিলে। তথাপি এতিয়ালৈকে পোৱা নাই। সেই গতিকে এডুকেশ্যন EM যদি আমাক সহায় কৰে, তেনেহ'লে মোৰ বহুত মনটো ভাল হ'লে। ইলেকশ্যন সময়তো আপোনাৰ এতিয়া চৰকাৰতে এতিয়া হৈছিলে নে বেলেগত পাৰ্টিৰ লগত থাকিছিলে? নাই, বেলেগ পাৰ্টি নাই। অ, আপোনাৰ BJP ৰ লগত থাকি আছে? BJP চৰকাৰৰ লগতে আমি ভোটো দিলোঁ। অ, ঠিক আছে। Dolamara Dipluso Dadhora kedam atovar along chek kesan atum rat aphan kepasung. Sonsi lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara Dipluso kacheleng atovar Langroi along arnivang ta pharo pharo si Tata Mobile truck kepasang. Bangso ajok chek kenam atum kaiketa chimsapha phesi chek kethom abeng rik het titi. Bangso ajok lo kachali asomar atum akeng pen kedam atum phere memeset anpin. Lapen ke bike kevek atum ta kachingkoi ta dolo lapen chek angtak lang arlo kepaklocho ajok Dipluso Dadhora arat atum lang kehat phere memeset anpinlo pusi Dipluso Dadhora arat atum chethandun sai anpinlo. Lapen ke jongsi komatne langroi kateroi pen lang kepar ahut chek angtak saklut pensi chelang nangkokset le pute komatlo si chelangpo. Mate chek kenam atum tongsi chelangpo ma jongsi lapuson klemverji le pute mo rat atum thetan akesung phu nangkok ta thek. Lasi mo non aphi abangke langplot abangke klemkledet si keme. Kali le pute aron ateng pensi chingki chingvai nangkok ta thek. Lasi prapjin pen Dolamara Northern Range Forest Staff asakhi atum nanglang pen dak kepathum thedetji aphansi rat atum kachiningri padopon. Tangte pini abirta kelang si kangton ponrok, dome thangme, kardom.